savedir headquarters o nivo de lapolis, avek DCP Ramsaran ek so lekip, Mister Koutin e ot. E nou gagn bon rankont ki nou vinn planifie bann zafer, ki tou pas dan lord. Lapolis pe donn nou full support, okontrer, zot pe donn nou bann lezot servis adisionel kom lanbilans e ot, pou ki tou li termine. Me sel zafer ki nou pou sanze, parski par rapor o nonb de personn ki ena, olie ki nou pou al dan lari Dokter Ferrier, me lapolis dispoze pou donn nou John Kennedy konplet net, savedir nou pou aret dan John Kennedy, nou fer fas lari John Kennedy net pou ferme, zis pou dir nou lafoul ki expect, li pa kas an de. Donk, lapolis pe fer tou de zot kote pou ki tou pas bien. E dayer, mo remersie le komiser avek tou le manm di komite ki li met an plas pou tou zot soutien. Me kouma zot trouve ki tou pe al dan lord, ena boukou spekilasion lor Facebook, me lapolis pe met tou le mwayin an plas pou ki sa pas dan le meyer dispozision posib. Mo invit zot pou vini, okontrer, mo invit tou manm di MSM, tou zot bann dimoun, tou le gouvernman, vini, mo dir zot ki mo azanda le 29. Dayer, mo met enn ti post lor Facebook, mo dir zot vini pou le 29. Parski kone Moris, ena de zafer Moris ki arive. Kan enn gouvernman, li nepli ena largiman, li met li swa le kote kominal, swa le kote politik. Me sa, se larealite morisienn. E ankor enn kou, mo dir, mo pena okenn lintansion pou rant dan okenn parti politik. Tou dimoun ki mo'nn invite, se ki zot pe vini antan ki sitwayin. Mo pran lexanp, zot pe koz zis lopozision, be mo'nn invit zot osi ladan, e 100% Citizen. Be bann la pe vini, se pa enn parti politik sa? Mo'nn invit Rezistans Alternativ. Se pa enn parti politik sa? Me kifer zot pe focus zis lor bann sertenn personn? Me fode pa ki zot, zot servi mo mouvman pou zot, zot regle zot bann kont politik. Ok, mersi boukou.